Dui din bade ók. Kiyór hána hába, mane ki uggúa endilla hána hába fore. Tar fuaguaye kusar gorér, mane ki fua górot góli no tó, dui din din gólibo diriya. Hole cúrut kessú no, mane só hát din ancto no din kessú no diriya. Tá háilla loti ene fua, mane ki ekka gorí fua ki thándi loiye. Ar fore ekka gas zoro mariya bók gorí gom ói zagói. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián to añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Tair masalar khulasa óiye de. Tañí ekkán neya gór loiyé, toi e gór yíanor mazé ehón ítara góille tokriban, toi gór gólibar somot mazé ki ki gorá foré bóle, ín no goré de tolla fua de hañder, gór góle góle ene hañde. Hañdi hañdi táke, ki deikké fán goré. Toi ehón yiánottún maincé baáz kiyá hoódde ki no, gór gólibar somot mazé endilla endilla moksus hodin ham asé, tui ín no gorós de tolla bóliyóre endilla fua hañder de. En hoiyóre de asé hodin maincé etekad goré, bura etekad eriya. En hodin hoiyé de sahí. Añí onora nuntú narbe sual juwab le hádiri fa aqulu wa billahi tawfiq. Añár báiyor sualor juwab. E masala yiánor mazé noya gór gólibar somot mazé moksus ayat, moksus dua fora foribó, en hoóde, en hoiyóre zodi honikka etekad goré, ar ín zodi no goré de óile, yáni jinor asor, asor bisoror alamot ó. En hoiyóre ziyán ekkán etekad raké, ín óilde ki shirki etekad, yáni fased etekad. Ín sóhi no, córiyotor mazé. Kiyá? Córiyotor mazé zehón ekkán etekad, biccác yían goitté nos táa foribó. Kuranot, hádisot, Rosul sallallahu alaihi wasallamor amol táa foribó, sáhaba keramor amol táa foribó. Noóile tui mon góra hotá hoi no faribá. Há, albatta, noya ekkán gór loiyé, dusto hába ókkolore dahái, sóol uggwá zorai, hána tána hábai, kúci aci gorón. Noya gór loiyé, kúci óiye, yían mazé honó haraj nái. Wa amma one gór gólibar somot mazé one zodi azan do de óile, masalan, gór gólibar somot, noya gór gólibar somot zodi one azan do de óile, yíanor mazé honó haraj nái. Kiyólla azanor mutaalleka hádis córif mazé asé, عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا تجعلوا بيوتكم مقابر، إن الشيطان ينفر من البيت الذي تقرأ فيه سورة البقرة أو تقرأ فيه سورة البقرة. Tóile, إن الشيطان ينفر من البيت الذي تقرأ فيه سورة البقرة. Ei hádis córif ibá Sahih Muslim córifor hádis, 780 nombor hádis. Hádisor mazé honó kisímor gubár nái. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde ki, tuáñra gór ókkolore, tuáñrar górore mokbara, koborostan banai no raikkó. Kiyólla, ze góror mazé Suratul Baqara fora za, añí mojhul foijjí de, تقرأ فيه سورة البقرة. Ze góror mazé Suratul Baqara fora za, hóde gór yíanottú cóitan bagi zagói, dái zagói. ينفر en hóde. Tóile ei hísafe onora zodi masalan Suratul Baqara foro de óile, gór gólibar somot Suratul Baqara hotá hoidde, góror mazé, ei surotor mazé zodi jin hóraf toraf honó cis tákile to bái dái zaibói. Endilla gór gólibar somot azan don, azan dile cóitan dagói. Endilla hádis córif mazé asé. Bout dure zagói hoódde cóitan. Endilla hóraf cis ókkol azan donor dara, Suratul Baqara foronor dara góror mazé hóraf cis no táke, dái zagói. Kuran Córif forafori goron, Suratul Baqara hámica foron góror mazé, en afdol. Toi wa amma one fua hañder de, hóde añára Añárar decór mazé ibá uggwá córo asé, mani rosom asé, ei hísafe góror mazé no góli de tolla fuar uore asar aiccé de ya, etolla fua hañder de ya, en hoó ziyán guman gorór, yián gaire sóhi, yián sóhi no. Kiyá buli hoilé, fua íba hañder de, bura manúic fua hoito, bura manúic uddá. Gór lorile, zaga lorile gúm no aiyér. Buijjó né, dor, mani gom no lage, ferecán ferecán lage. Dilor mazé asé uggwá hone sibi dóijje fán lage. Gór lorile uddá aiyér na, zaga lorile uddá gúm no aiyér. Beca beci manúic ókkol asé endilla. Ze ziyán mazé gúm, ziyán mazé gúm za fore, oinno zaga lorile gúm no aiyér. Etolla murubbi ókkol, fua hañder de yián hono, one ziyán kéyal gorór, onora etekador mazé aiccé yián no. Fua hañder de zaga loijjé de tolla. Zaga loijjé, tar bade asé noya gór dekér, dhebal dekér, uin dekér. Te tolla fua íbattún giya mikká wa, gorib gorib mikká lager. Ótin eçé hoçé ailam, zoñlot ailam, holla hoçé hoçé ai, etolla fua íba endilla gorér de, sobba hát de. Hono jinor dara asar bisar faiyé de tolla hono no. Yián óilde bura etekad, ciriki etekad. Há, albatta, onora Suratul Bakara foro górot. Bura cóitan toitan ziín asé, dahí zaibo goi. Zodi azan de, masalan, Suratul Bakara fore, kiyólla iín hádisor mazé asé de tolla. Acá gorí eddur foijjonto onora sualor juwab. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.